cang nari pragina. Heeh. Setengah sia mara ngigel. Aduh. Orang ayah jam 7 pang mulai gitu. Heeh. Eh, setengah sia mara pesuang cang. Beh, cai. Apa? Betul tuh. Man. Lungan mapantun kéné. Iya. Ucur jaja gina. Oh. Kepenep meli karét. Artinya? Lacur icang dadi pragina, tahan tegel maan karpet. Cai ditu, ayo ngatemu main. Eh, yén dini cai ngigel, heeh, ucur jaja gina, hah? Meli kibul di penebel. Artinya? Lacur cai dadi pragina, heeh, pul mang. Karpet. Bungut cai. Eh, oh, saja. Mara teka ujan. Kéngkén. Medané luar biasa, cai. Wow. Oh. Kéngkén, main luar biasa nih, kéngkén. Ih. Kéngkén. Cara jelema pendaki gunung awak. Oh. Mara menék sing bangun cang menék mobilé. Sing lega. Artiné semeton dini, heeh, nyanggra iraga luar biasa. Luar biasa nih, kéngkén. Luar biasané kéné. Hah? Artiné tawang medané tegeh kadi. Hah? Iraga sing bangun ngaba mobil. Sing bangun mai ngaba mobil. Takutné nyanan sing nyidang menék mobilé. Heeh. Montor icang. Motor. Oke. Ada Gojek dini pisan. Gojek. Jemput icang di betén. Heeh. Jak Gojeké. Heeh. Woi, ngemenékang ngeregengang motoré. Bap, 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 bap. Kabut teka. Apa kabut? Oh, di malu icangé Vario. Heeh. Icang jemput ajak montor Satria. Satria, ya kan ada montor Satria itu, saja kan di lemah nih. Nih, sing. Nih. Nih. Tawang cai mara awaké magandéng. Kéngkén. Asananga konén kayeh nih, no. Tawang konén kayeh. Bon pelohné ngas. Cai. Yén budi sing magisangan awaké, nyeluat kori. Budi magisangan bon pelohné sing kori. Antara mati jak idup awaké bisa. Bisa tuh. Iya, tekekang awaké bisa angkihané nyat. Mas lekaken bon sipak. Ini. Ngaba motor aéng gati, cai. Aéng gati? Oh. Borén bukité ka menék kéné. Dua menék kéné, buin ke samping kéné. Ke samping. Ganti kéné sama motor. Sajan. Sajan, aéng gati. Takoné nih, Icang. Sajan. Motor Satria ini kuat menék, kita ya, Icang. Heeh. Mara ngomong gitu, langsung setengah kupling langsung. Nangka di pertengahan nyat lengesé. Gedénan munyin gereman knalpot. Hah? Oh. Wih, misi mendandan jadi awak. Tapi yén kabut teka, kabut. Oh, ada kabut teka. Biasanya kabut kintemane putih. Heeh. Ini coklat sepenan. Tukang kabut tuh sih. Bahasanya pun di sisi Vario ini dibuka dia mau kade nih. Untung binjap salib. Salib. Oke. Oke. Salipa lantas. Oh. Sing mangepur. Sing mangepur. Liwat lurunge main. Ban semangaté. Ban semangaté. Wah, mara teka cai. Kéngkén. Sambutan semeton iraga dini. Kéngkén. Nyak ben kelian penyarikané nyanggra icang. Oh, kelian penyarikané. Kelian penyarikané bagus. Oh. Putih-putih, bin. Bajuné ya udeng nih. Ini bajuné coklat apa putih? Putih. Ba iya jujur apa bohong lagi? Jujur, jujur. Ba iya jujur, orang jujur daripada bohong. Ya, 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 benar. Sanggrané icang ditu. Ditu. Di wantilané. Heeh. Ngiring semeton gerusak. Gerusak. Hei. Bangun lesehan icang ditu. Lesehan. Lesehan. Oh. Mabaosan lantas ragané. Mabaosan. Nutur-nutur. Ah. Munyiné alus-alus gati. Alus? 2 jam nutur alus gati munyiné. Oh, oh. Nang abdik sing ngerti, cang. Sing ngerti. Langsung kepotong munyiné. Kéngkénang. Pak, penyarikan ampun, Pak. Oh. Amunika Bapak nutur wau. Hah? Tiang yak nggih yak ten nén tawang. Sisané sing tawang. Sing tawang, cai. Apa ké ya menanyin medahar, apa nanyin ngopi sing tawang. Kengginggihan dogén. Nah, nggih. Nah, nggih. Nggih. Tanyina mecu apa tanyina? Malah ngginggihan dogén. Ngginggihan. Saut lantas ragané. Iya, iya. Adi uli tuni nggih, nggih, deh, cai. Pak, ampura, Pak. Heeh. Tiang tuni ngerti gati, Pak. Oke, tuh nanti ngomong, kenapa? tuh aget be penyarikané ngéné. Tawang, Ji. Mara amonto bapak ibu bercerita. Oh. Limang lusin lah panak ternyata, Ji. Wah. Panak deh tuh. Panak dogén konén cucu. Konén cucu. 12.000 lah panak. Ngidang main sepak bola tuh satu keluarga tuh. Ngidang yuk. 12 orang lah anak. Oh? Nang kerjanin nu sehat, nu canteng, amu tuh, itu artinya berkah dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Iya. Luar biasa. Nu sehat tuh. Nu sehat. Ada nampingin apa sih? Ini ada di bapak ini tuaan apa sih tuh? Ada cen. Yudi punya ini tuh. Yudi tuh. Oh, ini sudah alasan nih, Pak. Pak. Sampingan menéka ngarak sih. Iya, kan? Aglas-aglas menéka ngarak. Men, bui mara aglas menéka ngarak, langsung sakit jantung awak. Adi cai sakit jantung. Men jani awaké ganténé awaké kuang aglas ya. Mara awaké apa? Yén aglas iku tiap menékan pang lima biasané, Pak. Oh, pang lima. Ya cepok oyo tuh cek. Tapi tuh Pak Nyarikan, Cai. Gitu hebatnya Pak Nyarikan. Tapi nawang, Cai. Enggak. Ada busan awaké ajak main. Oh? Ternyata adéné. Jan. Adéné Pak Nyarikan. Sajan ané ajak mengkaning, Cai. Oh. Wah. Iya, bener. Oh, sana. Jan. Oh, ada mesti dakep nih. Aduh, iya. Oh, dia mau ajak awak tuh, boy. Eh, dia kamu amainé, jelék lurungé. Oh. Genah ngelodang amain gitu. Woi, hot mic, aduh, boy, akhirnya bang, langsung nek. Oh? Jupiter apa nih? Oh, Jupiter. Jupiter. Apa namanya? Jupiter. Oh, Jupiter apa? Oh. Oh, langsung cai sing kalah jak joki cainé. Oh. Bam, bam, bam. Ih, Pak, di jalan pintas, jalan pintas, aduh. Pak, apal tuh lurungé dini. Sing mara tiang mulih masih. Metu di Badung gitu. Wih, sing awak iki aja bilang. Salah, Sen. Oh, jadi nanya-nanya kayak ini. Teka kamu sana, Gus. Oh, teka awak di sana. Bang, bangke motornya jadi. Wih, Pak, Pak, eh kan, Pak, dua lalu sorong lalu. Wih, awak nyorong geleng. Wih, dia bang jalan pas. Wih, Pak, memang luar biasa ini, Pak. Wih, ini udah, Bu. Wih, cara bu nawang ti gumi dini. Padahal mari ibi mulai beli Badung, cai. Awak ti bakat blog-blog ini tuh, gini. Penyanggrané luar biasa. Penyanggrané kayak gitu. Mara teka icang langsung Pak Penyarikan. Oke, oke. Eh, apa artinya itu? Kode. Kode? Kopi lima pahit sih. Kopi lima pahit sih. Mara kéné dogén, Heeh. langsung teka ibu-ibu PKK né tuh. Ibu-ibu PKK. Ané ngabang-ngabang kopi tuh. Heeh. Jitné amul kempuni. Oh. Pejalan ideg-ideg. Ngiring durusang, Pak. Durusang. Woi, sakancan jaja ditu ada. Jaja apa dén? Magenep gati. Apa dén? Ada jaja bantal. Jaja bantal. Jaja sumping. Sumping. Jaja baulu. Apa baulu, Cak? Ada lembut tuh. Bolu. Bolu. Heeh. Sumpingné kejemak. Sumpingné. Ternyata sumping idaman icangé. Sumping apa nih? Sumping biu. Sumping biu. Oh. Kala mara cegut tugel sumpingné cai. Kéngkén. Bioné kijap-kijap. Jadi ada biu. Kijap-kijap artiné bioné matahan. Matahan. Katos gati ilang aji bungut bioné. Men Pak Aji Panggal sing dekdek ban. Sing dekdek. Terpaksa kuluh ya. Iya mara uluh. Hah? Ngangsek di kolongan. Hah. Sumping biu ngandang di kolongan icang. Mah berpikir kar ngaturang ayah. Berpikir nih. Men kéngkénang icang lakar ngaturang ayah nganggo kolongan. Heeh. Jani lantas lekaken sumping biu kéngkénang ngomong. Saja. Pak Nyarikan langsung repot. Repot. Aliang Coca-Cola icang. Heeh. Sorong ke Coca-Cola sing ngidang. Sing ngidang. Fanta aliang sing ngidang. Sing ngidang. Sprite angga-angga di dagangnya sing ngidang. Sing ngidang, Mas. Pokari Sweat ke larutan penyegar cap aki 15 aliang sing ngidang. Oh, kaliwat kaki larutané. Larutan cap kaki tiga. Lima awaké ngamah, lima kali tiga kudu. 15. Belum gati cai itu. 15, 15. 15. Oh, oh. Sing ngidang masih. Sing ngidang. Okananga aliang ngebir ya Pak Penyarikan. Oh, oh. Okananga. Okananga? Oh. Mana apa tadi? Aqua. Yéh, Aqua. Sing, men. Aqua-aqua ngedogén. Minjem alianga bir. Tenang dogén gerang icang. Oh. Kerjanya sing deket. Tapi iraga ngaturang ayah ada nih. Benar. Yang penting iraga tulus ikhlas ini ngaturang ayah. Iya. Gitu. Itu yang utama saja. Marah gede icang ngopi. Langsung sambut aja bapaknya. Kirim dah. Nyarikan, Din. Kéngkén, Din. Makan megibung. Megibung. Nasi dia mau ada baskom ini. Baskoman. Mau baskoman gitu nasi ini. Oh. Nasi. Nasi. Misi sate. Sate. Misi urap. Urap. Misi tum. Tum. Ternyata dini tumit tumnya aneh. Adi aneh, kéngkén. Sing makaput aji don biu. Men plastik. Apa plastik kan? Pak penyarikan nah, dia makaput aji plastik. Men kéngkénang yén don biu anggo nak doné nak kena angin, mewek-wek liunan. Terpaksa berlangsung dadi yang apa sih dini? Apa tuh cara ngebakwan tumi? Oh, cara bakwan? Cara bakwan tumi, amuné gedén tumi cai. Oh. Men, men, men. Tuh jani nempol bungut cai. Icang kebedik-bedikan ngati nyemak nasi tomné liunan. Tawanga dayané jak penyarikan. Hah? Adi nasi natan nyemak niku. Niki ampun betekang tum dia. Beh. Liu banga icang dini apa yang tuh boga samadra. Betul. Liu banga ajeng-ajengan tiang dini. Lega kenoi. Lega saja. Yang bayi raga diberikan rezeki di sini, maka sepatutnya kita bagi-bagi rezeki pula untuk adik-adik yang ada di sini. Iya, itu. Sebelum tiang bagi-bagi rezeki, lumayan tiang urang panganjali umat tuh, pun. Inggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nih, ada dibuka, dibuka deh, nyaku tangan sih. Aja. Kan di belakang ada pelalian HP. Oh. Ada nyaplok rokok. Élingang naké raga dadi nak Hindu. Benar. Apa buin yén wénten tamu teka jojoh uli Buleleng niki nyakupang tangan. Heeh. Itu artinya tamu itu ikut mendoakan. Betul. Semoga karya ini, yadnya ini berjalan dengan aman, lancar, dan baik. Iya. Sareng sami niki nggih. Ya, sareng sami. Nyakupang tangan niki nggih. Nggih, nggih. Nggih. Ah, pang sareng-sareng niki nggih. Coba ané makta HP genang dumun HP-né. Genang dumun. Ané ngenyek rokok matiang dumun rokokné. Matiang dumun.